بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Atmaten tisetmatin, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ihi, ass-agi, بإذن الله تعالى, ad nkemmel ddurus i d-nettawi yal ass n lḥedd ɣef usefruri deg wawal n Sidi Ṛebbi سبحانه وتعالى. Mazal-aɣ deg uḥric wis 20 di tsuret Lbaqara, newweḍ-d ɣer layat, ddurt iɛeddan, 44, 46. Nemmeslay-d, en général, ɣef temsalt n Banu Isṛayil, abeɛda على عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم. Nenna-d d acu d azal ameqqran i s-yefka Ṛebbi عز وجل i tqessiṭ-agi neɣ i temsalt-agi-nsen di Lqur'an. Ass-agi ad nernu ad nkemmel ɣef wayen yeqqnen ɣer laya-agi-nni, i fi d-yettmeslay kadalik Sidi Ṛebbi ɣef Banu Isṛayil. Layat ad d-teqqar: ولا تلبسوا الحق بالباطل وتكتموا الحق وأنتم تعلمون. Tagi d laya tis 44, 45. 45, 46: أتأمرون الناس بالبر وتنسون أنفسكم وأنتم تتلون الكتاب أفلا تعقلون. Ass-agi, بإذن الله, s yis-s ara nebdu, ad nessiyi neɣ ad neɛreḍ amek ara nesqerdec ɣef snat layat-agi-nni i fi d-imeslay akkagi Bab igenwan. ولا تلبسوا الحق بالباطل. Dagi mazal d tiɣri, mazal d asawaḍ i yefka dagini i Banu Isṛayil, ad sen-yeqqar: ولا تلبسوا الحق بالباطل. Dagini d lkinaya di taɛrabt. ولا تلبسوا, ur slusuyet ara i lḥeqq, ur slusuyet ara tabernust n lbaṭel. Acu yebɣa ad d-yini dagini Sidi Ṛebbi عز وجل? Axaṭer d acu yettilin d ssutra i bnadem, d acu yettṣren bnadem? D llebsa, d talaba. Acu t-id-ṣṣren? D llebsa. Acu yeṣṣren lkuṛ-ik? Ma yella deg-s lɛib, ma yella deg-s wayen n dir, teṣṣer-it llebsa. C'est pour ça, Lyahud, lɛulama-nni-nsen, à l'époque, di lweqt-nni n Nnbi صلى الله عليه وسلم, d wid yettmeslayen i laqwam-nni-nsen, ttmeslayen, parce que tɛedda teswiɛt teḥṛes fell-asen, ḥercawet teswiɛt fell-asen, dɣa ttmeslayen belli lweqt-nni n tifrat d lweqt ideg ara d-ibin yiwen n nnbi ara sen-yefrun akk iɣeblan-nsen, ara sen-yefrun akk timsal-nsen. Akk anda i llant temcukkal, ttamnen di lweqt-nni, d'après d acu i yufan di tektabt n Tawrat, ufan belli d win i d lmumu, d tin i d la période ideg ara d-ibin nnbi nniḍen, d netta ara s-ibeddlen tikli i ddunit, d netta ara s-ibeddlen tikli i ssira-nni i d-wwin akkenni, i yellan اشتد عليهم الخلاف di lweqt-nni. Asmi d-iban Muḥemmed صلى الله عليه وسلم, ihi nekren ayen walan akken s wallen-nsen, rna slan s imeẓẓuɣen-nsen, rna walan, sɛan akk di Tawrat, sɛan akk les caractères, sɛan akk lɛalamat i d-issebganen belli Muḥemmed صلى الله عليه وسلم نبي من عند الله, d Ṛebbi سبحانه عز وجل i t-id-iceggɛen. Ayɣer? Axaṭer ur d-ilal ara seg Banu Isṛayil, ur d-ilal ara, am akka ara d-iniɣ, seg udrum-nsen, ur d-yeffiɣ ara seg udrum-nsen. Yeffeɣ-d si temnaḍt n Waɛraben. Banu Isṛayil si zik ttɛicin على العصبية. Ttɛicin ɣef miḥyaf, ɣef miḥyaf si zik, si zik. Ttɛicin si miḥyaf, s racisme. Lɛaṣabiya-agi, d tagi d lḥaǧa tamezwarut i iḥureb Lislam. D tagi d lḥaǧa tamezwarut i d-yusa ad yennaɣ mgal-is Nnabi صلى الله عليه وسلم. Dɣa yebder-itt-id Lqur'an Lkarim, yenna-k: إذ جعل في قلوبهم الحمية حمية الجاهلية. Lislam yewwi-yaɣ-id la civilisation, ad k-yeqqar tikerkas am tigad-agi-ni, yenna-yak, n lǧahiliya, n lweqt-nni anda yella akken texden lɣaci dagini, ulac lefhama, ulac wara yurientin, d lǧahiliya, ttɛicin lɛibad di ṭṭlam lmuṭellis. Yeɛni, أكرمكم الله, kif kif nitni akked iɣersiwen, kif kif akked lḥayawanat. C'est pour ça, Lislam yusa-d, yewwi-d une grande civilisation, yewwi-d yiwet n tɣerma tameqqrant, fi tebded iḥureb mgal-is lɛaṣabiya-agi fi d-nettmeslay kan neɣ miḥyaf. Mais s ttɛicin wudayen. Ar ass-a n wussan, s ttɛicin. Sɛan la supériorité. Ttwalin iman-nsen d lɛirq lmufaḍal, ttwalin iman-nsen d nitni axir n leǧnas nniḍen i merra, ar ass-a. Ar ass-a. Meɛna dagini Ṛebbi ɛezza wa jell yettmeslay-d ɣef wid yellan di lweqt-nni n Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. Dagi tella yiwet lqaɛida fiqhiyya wa uṣuliyya, ilaq ad tt-neḥfeḍ. Qqaren-as lfuqaha: العبرة بعموم اللفظ لا بخصوص سبب. العبرة بعموم اللفظ لا بخصوص سبب. Yeɛni, lmuxaṭab dagi, win umi d-yettmeslay Ṛebbi dagi, d Banu Isṛayil. Meɛna tabrat teɛna-yaɣ akken ma nella. Teɛna-yaɣ ula d nekkni s inselmen, bidaraǧa lula, wa ɛalaykum salam, akken daɣenni teɛna yal lǧil. Yal lǧil teɛna temsalt-agi, teɛna-t akk tiɣri-agi n bab igenwan. Yefka-yaɣ-tt-id Sidi Ṛebbi, qqaren-aɣ-d dagi lfuqaha, qqaren-aɣ-id: العبرة بعموم اللفظ لا بخصوص السبب. Ihi laya-agi d-tettmeslay ɣef Banu Isṛayil ḥeṣren. Ad d-yeqqar dagi: ولا تلبسوا الحق بالباطل. Qqaren di tektubin-nsen, ẓran belli Nnbi Muḥemmed ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam d win ara d-yasen, ẓran belli d nnbi, ẓran-t, ɣran-t, ɛelmen ccɣel-agi, meɛna acu xeddmen? Tteffren lḥeqq s lbaṭel. D lkinaya i yessexdem bab igenwan dagina, daɣ yenna-yas: ولا تلبسوا الحق بالباطل وتكتموا الحق. Acu sen-yenna? وأنتم تعلمون. وأنتم تعلمون. Asen-yeqqar mačči عن جهل. Teḥṣam mliḥ acu akka txeddmem. Teẓram très, très, très bien acu akka tessefsadem. Teẓram belli ɛla ḍalal i tellam. Teẓram belli amdan-ihin d imceggeɛ n Sidi Ṛebbi ɛezza wa jella. Teẓram. Dagi i sen-tt-id-ixettem Ṛebbi. Axaṭer Ṛebbi sebḥanu ma yella yettu bnadem ur tettḥasab ara ɣef tuttsit. Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yeqqar-d: رفع عن أمتي الخطأ والنسيان وما استكرهوا عليه. Lxaṭa, ini yecceḍ, ɣelḍeɣ. Ça arrive ad ɣelḍeɣ. Nettẓalla lɛica tura, nettẓalla lɛica rebɛa rrekɛat, ɣelḍeɣ, rniɣ-d rrekɛa, ɣelḍeɣ. Ça arrive. والنسيان, ttuɣ, ttuɣ. D Allah ɣaleb. Ttuɣ, yewweḍ-d lweqt n tẓallit, ttuɣ akk belli d lweqt n tẓallit, ur ẓuleɣ ara. Parce que tagi d lɛalamat n ḍḍuɛf n bnadem. D Ṛebbi i d-ixelqen akka d ḍɛif. Donc, automatiquement, ad iliɣ akkagi. Tella yiwet n l'ayat testewqif-uni. وإن تتولوا يستبدل الله قوما غيركم ثم لا يكونوا أمثالكم. Ma tezzim-as-d aɛrur i tiɣri-agi n Ṛebbi. Ha, وإن تتولوا يستبدل الله قوما غيركم. Ad d-ibeddel Ṛebbi aɣref nniḍen, le peuple nniḍen, neɣ lumma nniḍen, ara iɛebden Ṛebbi ɛezza wa jell, yernu ur ttilin ara am kunwi. Dagi lmumen ilaq ad yetxecceɛ mi ara isel i l'aya-agi. Ihi Banu Isṛayil, aytmaten, dagi d wid yeẓran mliḥ d acu i xeddmen. Ad d-rnuɣ amedya wis sin ɣef leɛǧubat i xedmen mliḥ Banu Isṛayil di lweqt-nni. Sɛan iẓawaliyen, sɛan igellilen. Iẓawaliyen-nsen, mi ara d-asen ɣer lɛulama-nsen, aḥbar lyahud, ttasen-d ɣer imusnawen-nsen, ɣer lecyux-nsen, la période-nni akk ideg i d-iban Muḥemmed ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam di Lmadina, qqaren-as, seqsayen lmacayix-nsen: hal tara d ṣṣeḥ wagi d nnbi neɣ d tikerkas? Deg lxafa, deg lxafa, uffir, akken qqaren akken, xaṭer nitni sɛan udem uffir, sɛan udem uḍhir. Deg uffir qqaren-as: oui, wihin d nnbi, tebɛet-t. Akka i sen-qqaren i lqawm-nsen, lɛulama n wudayen i lweqt-nni, aḥbar lyahud, qqaren-asen belli wihin c'est vrai d nnbi. Amnet yis, tebɛet-t, ur ttagadet. Meɛna deg les discours i xeddmen akkagini, deg les plateaux, laɣniya-nsen, nenna-d belli Banu Isṛayil ttɛicen ɣef lɛaṣabiya, ḥemmlen la haine, tenɣa-ten la haine, ur ttɛicen ara ass-a. Tenɣa-ten la supériorité-nni i s-ttɛicen akken, si zik ar ass-a. Dɣa asmi d-iffeɣ, mačči deg lɛirq-nni-nsen, mačči deg uẓar-nni-nsen, mačči deg udrum-nni-nsen, mačči deg taddart-nni-nsen, Dɣa t-nekren, xas ẓran belli d nnbi, ẓran belli d tidet i d-iwwi, ẓran belli mačči d tikerkas. Ttruḥun ttaken tijɛal, imerkantiyen-nsen ttaken tijɛal i lɛulama-nni n wudayen, i lmacayix-nni-nsen yettamnen s tudert, ttaken-asen akka tijɛal, bac kan ad ssusmen ur ttebdaren ara belli Muḥemmed ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam d imceggeɛ n Ṛebbi. D aya. Acu xeddmen? Ttmilunjin, sexlaḍen gar lḥeqq d lbaṭel. Tteffren, ttenkaren belli Muḥemmed ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yewwi-d rrisala, yewwi-d nnubuwa. Ttenkaren annect-agi. Xas akken walan-t di tektubin-nsen. Ɣran-t di Tawrat. Nitni baɛd xedmen yiwet lḥamalat, ccɣel am akken ara d-tiniḍ la campagne électorale, am akken ara d-tiniḍ tura aselway n tmurt neɣ lberzidan ma yella yebɣa ad yexdem, ad d-yebded ɣer lmanda neɣ ad yexdem la campagne électorale, lḥemla lintixabiya. Akka i xeddmen deg wudayen di lweqt-nni. Ihi Ṛebbi ɛezza wa jella ifeḍḥ-iten-id dagini. ولا تلبسوا الحق بالباطل. Teẓram d lḥeqq, baqi teslusuyem-as tabernust n lekdeb, teskiddibem, tettenkirem, tettniɛilem, tettkaryim-as-d les problèmes, des faux problèmes, tɛeddayem fell-as, teḥqirem-ten, s netta s ḍḍuɛafa yeddan yid-s, et cetera. ولا تلبسوا الحق بالباطل وتكتموا الحق, teffrem tidet. Wannect-agi ɣlin deg-s aṭas i yeɣlin même di lweqt-nneɣ. Adrim yessefsed aṭas n leḥwayeǧ. Nzan lmacayex, nzan lɛulama, nzan s le prix symbolique. Si leqdim n zzman llan. Ama ɣer les chrétiens, ama ɣer wudayen, tekcem-d même ar ɣur-neɣ, مع الأسف. Bac ad iwali kelmet ḥeqq, ad tt-yeffer. Ur tt-id-iqqar ara neɣ ad s-ibeddel. Ad k-tt-id-yerr akken nniḍen. D wagi d lmeɛna n liltibas d lxaluṭa. Layat tis snat i d-yernan akka juste deffir-s. Iqqar Sidi Ṛebbi ɛezza wa jella: أتأمرون الناس بالبر وتنسون أنفسكم أفلا تعقلون. أتأمرون الناس بالبر. Tessawaḍem, yeɛni, zeɛma tettakem awal yelhan, awal lɛali, teṭṭalabem di lɣaci, teṭṭalabem di lpeuple-nwen, wid i ken-yettabaɛen, teṭṭalabem deg-s akken ad yili deg ubrid iṣeḥḥan, teṭṭalabem deg-s i wakken ad d-ihder tidet, i wakken ad yexdem tidet, meɛna kunwi txeddmem mgal-is neɣ contre-ines. Acu sen-yeqqar في ختام هذه الآية؟ أفلا تعقلون. Yeɛni, bɣa sen-d-ini, هل من عاقل يفعل هذا؟ Est-ce que yella win yellan deg leɛqel-is ad yexdem ccɣel icban wagi txeddmem akka kunwi? Dagina من باب النصائح i ttaken. Par exemple, nenna-d di tazwara n dders, ttaken nnaṣayeḥ i lfuqara-nni-nsen, qqaren-as exactement wihin d nnbi, ḍefret-t, ur ttagadet. Meɛna nitni ur t-ḍfiren ara. Am wakken ad d-nadi lweqt-agi-nni-nneɣ, yiwen ad k-id-yenṣeḥ, par exemple, ɣer ubrid yelhan, netta ur t-yettabaɛ ara. Ad k-yini, par exemple, ɣer taẓallit telha, ur ttṛati war taẓallit, telha, tessekcam ar lǧennet, netta ur yettẓalla ara. Am wid yettnuzuyen, par exemple, ddexxan, ad k-d-izenz apaki n ddexxan, ad k-id-yekteb ukessar: التدخين يضر بصحتكم. Ad k-t-id-ixdem. Meɛna netta yezzenz, yeẓra akken i xeddmen wudayen. Si la politique-nsen akka i tebna si leqdim n zzman. Yenna-yas: أتأمرون الناس بالبر, البر كل أنواع الخير, akk ayen yelhan, akk الأعمال الخير, d wayen yelhan, ikcem-d تحت مسمى البر. Yeqqar-aɣ-d Nnbi صلى الله عليه وسلم ɣef lbirr-agi, yenna-k: البر حسن الخلق, le comportement yelhan, ssuluk-inek ay amdan, tikli-inek ay amdan, ṣafi, ilaq ad tili droit au but, ilaq ad tili ɣef ubrid, ur tettčačar ara d tikerkas. Am wakken ad d-yini tura lbeɛḍ n lmacayex, ad d-yebded, par exemple, ass n lǧemɛa di lmenber, ad d-yexdem tiɣri-ines i lɣaci, ad sen-yeqqar taẓallit n lefjer, ad tkecmem ɣer lǧennet, taẓallit n lefjer, أثقل صلاة على المنافق, ad sen-d-yexdem akk un discours yerna ad d-ttruḍ. Netta ur d-yettker ara lefjer. Teɛrif, ḍerrunt-d akka i teḥkayin am tigi. Ur d-yettker ara, mačči yuker-it yiḍes, yeɣfel, non, mačči d annect-nni. Tura win aṣarif, d lɛibad i nella. Mi yiwen ixdem-itt, yestenya lkuntra, 11 n ccher, almi yewweḍ Remḍan, nefka-d un exemple, ddurt-agi iɛeddan, Almi yewweḍ Remḍan ad d-ikker bac ad yečč, ad d-iglu yis, obligé ad d-iglu yis. Xaṭer ittekkar-d ar lefjer bac ad iseḥḥer. Mi yebɣa Remḍan ur d-ittekkar ara, ur yettqerraḥ ara, ur yettrigli rravay, ur yettqerraḥ aqerruy-is. Meɛna ass n lǧemɛa, ṭul n ssmana ad yili yeggan, ṭul n ssmana ad ixeddem lecɣal-is, ass n lǧemɛa ilaq ad d-iɛeddi nnig medden, ad d-iruḥ ad k-d-ixdem adiskur ɣef tẓallit n lefjer. Tagini, iqqar-aɣ-id Sidi Ṛebbi, hal tara wid yellan di leɛqel-is, yeɛni yeqqar Sidi Ṛebbi, ccɣel yiwen n lxiṭab dagini, taɛeǧǧubi. Nezmer ad nini deg-s taɛeǧǧeb bnadem, yeɛni as-tiniḍ vraiment incroyable. Vraiment, ḥeqqa Ṛebbi, as-tiniḍ lmux-ik ad yeḥbes. Des fois, as-tiniḍ tura, anwa ara namen? Yiwen ad k-d-iqqar ẓẓal lefjer, netta ur yettẓalla ara lefjer. Ad k-d-iqqar ur tess ara ccrab, netta itess ccrab. Leɛmer d-yuki. Tagi d la politique n wudayen-agi i d-yettmeslay Sidi Ṛebbi ɛezza wa jalla. U maɛa l'asaf, nenna-d malheureusement, tenxer-d timetti tineslemt, tefka deg-s ixulaf. Nekkni ilaq ad as-nerr aḥdid. Ilaq ad as-nerr aḥdid. Ad d-tafeḍ un exemple, ad d-fkeɣ un exemple sociable kan, yeɛni yeɛnan timetti ideg nettidir. Ad qqimeɣ d yiwen di lqahwa, par exemple, ad nettmeslay ɣef adab ṭṭariq. Ad d-nini un exemple. Yeḥka-tt-id yiwen umɣar ussan-agi dagi, yenheṛ takeṛṛust. Yiwen deg ubrid, nettemyagar-itt-id. Wa yemkerwaẓ-id d wa, qqimen ad ttqeṣṣiren deg ubrid, deg ubrid n lɛerc. Mačči ad jebden akka. Qqimen, wiyaḍ nniḍen deffir ttrajun ad salin aqeṣṣer, wiyaḍ nniḍen. D leɛǧeb. Après, k-d-ihedder ɣef adab ṭṭariq, ad k-id-yini ur ttqadaren ara abrid, ad k-id-yini wigad-agi-na ur ttqadaren ara, xeddmen la vitesse, xeddmen akka, nettagad ɣef igerdan, xeddmen les dos d'âne. S-tiniḍ yeɛni. Waqila pas normal i nekkini, waqila nekkini ça va pas. Ad tedrewceḍ. Tagi i d la politique lxabita i sexdamen wudayen. Ay yerna tawaɣit, amdan-agi. Asmi d-ires ar winna yufa-t-id s uqendur, ini-as zeɛma teffɣeḍ di lǧameɛ, ini-as aḥeqq Rebbi, la ḥawla wala quwwata illa billah. Netta i tt-id-yeḥkan, ak ffɣeɣ si lǧameɛ, ini-ak ijini deg ubrid, ur s-nniɣ ara ula abbuh. Ini-ak asmi d-rseɣ, ini-ak iwala, ini-ak yenna-yi-d zeɛma teffɣeḍ deg lǧameɛ. Meqlab laya. Yeɛni, subḥan Allah lɛaḍim. Aytmaten, yeɛni, d tagini d la politique. Ɛlikum salam, aslama, aslama-inek. Donc, ihi, ad nuɣal ɣer dders-nneɣ. Bon, ad d-nesmekti ɣef lqaɛida l-uṣuliya-agi, yeqqaren lfuqaha dagi, العبرة بعموم اللفظ لا بخصوص السبب. Ssabab neɣ lmuxaṭab dagi d Banu Isṛayil. Akka. Meɛna lmeqsud dagi, Banu Isṛayil akked nekkni daɣen. Axaṭer amalukan ur tesɛi ara kra l'importance, ur tt-yettxelli ara Sidi Ṛebbi 16 n lqern akki, yerna ad tt-id-nettebdar, yerna ad tt-id-neqqar di tektubin-nneɣ, neɣ ad tt-id-nɣer di Lqur'an. Ihi, yeqqar-d Ṛebbi ɛezza wa jalla, أفلا تعقلون. Yeɛni, ccɣel bnadem zad يعجز اللسان عن التعبير. Lmux-ik ad yeḥbes, ẓriɣ, lmux-ik ad yeḥbes. Mi ara twaliḍ les manières am tigi, d wagi i d ugur i d-yufa Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam akked d wudayen. Lbusaṭa-nni imecṭuḥen-nni tban, parce que lmacayix-nsen ftan-d belli wihin d nnbi, ilaq-as ad t-tebɛem. Iṣeḥḥa. Meɛna nitni, non. Axaṭer-nni, yella lkumirz-nni, yella udrim. Udrim yellan lweqt-nni, d ddinar u ddirham. Ṣafi, ṣafi d acu-t? D ddheb d lfeṭṭa. Tfeḍḍel a Si Ḥmed. الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. La ilaha illallah Muḥemmed Rasulullah. Ihi ad nkemmel aytmaten acu n ttbut i d-ifka Sidi Ṛebbi ɛezza wa jalla dagini, belli Banu Isṛayil d wid yessexdamen la politique-agini, qqaren-asen i lɛibad, ḍefret Muḥemmed-agini, ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, ḍuɛafa-nni akk lfuqara-nni ur sɛin ara acu ara t-id-tejɛel. Ṣafi, nutni ur t-ḍfiren ara, yerna selsen-as tabernust n lbaṭel, axaṭer-nni nzan. Nzan ɣer imerkantiyen-nsen, nzan s tjaɛal, wi imerkantiyen-nsen, neɣ akk lɛirq-nni-nsen yettxemmim s la haine, yettxemmim s la supériorité, et cetera. Tura dagini, Ṛebbi ɛezza wa jalla yenna-d belli wigad-agi d wid ixeddmen les campagnes n lweqt-nni, ssefhamen-d i medden belli d wagi d lmumu, d tagi d taswiɛt ideg ara d-iban nnbi nniḍen ajdid. Yenna-yak: وكانوا يستفتحون على الذين كفروا. Lqur'an akka i d-yenna: وكانوا من قبل يستفتحون على الذين كفروا. Ay xeddmen lḥamalat, ttwaɛin medden, beɛda wid ikefren i lweqt-nni ur uminen ara s lyahudiya, qqaren-asen belli d wagi d lmumu ideg ara d-iffeɣ nnbi. فلما جاءهم ما عرفوا، فلما جاءهم ما عرفوا، ayen ḥṣan, ayen ɣran, ayen walan, ayen ssnen, ayen i f-id-ttmeslayen acḥal ayagi-na, كفروا به. A tawaɣit. جاءهم ما عرفوا. Ayen ḥṣan, ayen lemden, ayen ɣran, wayen i d-xeddmen deg les discours-nsen i lɣaci. Nekren-t. La yedfir-s, sin ɣer da, yeqqar-d Sidi Ṛebbi ɛezza wa jalla: واستعينوا بالصبر والصلاة وإنها لكبيرة إلا على الخاشعين الذين يظنون أنهم ملاقو ربهم وأنهم إليه راجعون. واستعينوا بالصبر والصلاة. Yezmer ad k-yini umdan, d acu la relation yellan gar ṣṣber akked tẓallit? Lwaw-agi di la langue arabe neqqar-as waw lɛeṭf. Donc tagini ihi, ṣafi ṣṣalat-agi-na meɛṭufa ɣef ṣṣber. Ṛebbi subḥanahu yeqqar belli ay amdan, ddwa, tujya, lɛilaǧ n ṣṣber d taẓallit. والنبي صلى الله عليه وسلم فعلا، فعلا وقولا. Yessebgan-d annect-agi. Teqqar-d yemma-tneɣ Ɛica radiyallahu anha, ma teṭṭef-it walbeɛḍ n iɣeblan, neɣ yezɛef, nnbi, thedder-d ɣef nnbi. Ma yezɛef neɣ teṭṭef-it walbeɛḍ n iɣeblan, tenna-yaɣ-id: هرع إلى الصلاة. Haraɛ-agi di la langue arabe, tzemreḍ ad d-tiniḍ am wakken d tarewla, d tarewla ɣer tẓallit, parce que d nettat i d leslak. Ṛebbi subḥanahu ad k-id-iqqar dagini, ihi heggit iman-nwen, ad d-tmagrem leṣnaf am wigi, ad d-tmagrem lmataɛib, ad d-tmagrem uguren, bac akken ur nettfaǧa ara, ur nettkellix ara ɣef yiman-nneɣ. Wagini yekcem daɣen min bab lɛibada i Sidi Ṛebbi. Ad d-fkeɣ ayɣer i d-isebgen Sidi Ṛebbi ɛezza wa jalla dagini, belli aql-aɣ nekcem di bab lɛibada. Tura mi ɣ-d-iqqar Ṛebbi ɛezza wa jalla: واستعينوا بالصبر. Heggit iman-nwen, bac ur ɣ-d-yettfaǧ ara, imeslay-aɣ-d ɣef la réalité, ɣef tilawt n ddunit-agini, bac ass azekka bnadem ur t-yettaṭṭaf ara le choc mi ara d-imager uguren, mi ara d-imager ayen umi neqqar fiqhiyen libtilaat. Dagi yekcem-d tura ayen umi d-neqqar tura di dders-agi-na yiwen ubrid neɣ yiwen wudem deg wudmawen n lɛibada n Sidi Ṛebbi ɛezza wa jalla, llan sin, yella wudem n ccukr ɛala nniɛam, yella wudem n ṣṣebr ɛala nniqam, neɣ ɛala lmataɛib. Ara d-imager bnadem, neɣ ɛala lmaṣaib, neɣ ɛala libtilaat. Ɛalaykum salam. Donc, dagi ad neɛbed Ṛebbi ɛezza wa jalla cukran. Ad neckeṛ Ṛebbi ticki nella di nniɛma. Ticki t-yesser fell-aneɣ lḥal, ad neḥmed Ṛebbi, ad neckeṛ. Bac ad tdum fell-aneɣ nniɛma-nni. Akken daɣen mi ara nili di ddiq, mi ara nili di leḥris. Ɛalaykum salam. Ilaq daɣen ad neṣber. Neɣ muli acu, amek qqaren lemtel-nni n Leqbayel n zik, neɣ muli wet igenni s iḍlalen. Ccɣel, akramakum Allah, ccɣel tsusaf-nni igenni. Ḥala s imik kan ara d-uɣalent. C'est pour ça ṣṣabr, ma tṣebreḍ, ddwa-inek ay amdan, bac ur k-tettqerḥ ara, ur k-tettqessiḥ ara mliḥ tiyita, ruḥ ɣer tẓallit. Win yessnen azal n tẓallit atan dinna. Yeqqar-aɣ-d Nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam ɣef tẓallit-agi-nni: أرحنا بها يا بلال. D asgunfu, neɣ d asteɛfu, من متاعب الحياة. Luḍu-nni ara taɣeḍ akken luḍu d l'énergie, nemmeslay-d seg fell-as ɣef lmeɣreb. D l'énergie, ad d-renouveler l'énergie i yiman-ik s wacu s ara tesɛuḍ akka gala ciṭṭaḥ lkerra bac ad tbeddeḍ, bac ad tekkreḍ ar lecɣal-ik. Yeɛni bnadem dagi mi ara d-ikcem di lmuṣiba ur ijehhel ara. الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. Ihi tagini, yeqqar-aɣ-d Sidi Ṛebbi ɛazza wa jalla bac لا تتفاجؤون, ur nḍerru ara le choc. Yenna-yaɣ-d ɣef ddunit-agi-nni: لتبلون في أموالكم وأنفسكم. Yeqqar-aɣ-d daɣenni: ولتسمعن من الذين أوتوا الكتاب من قبلكم. Sextim d laya: أذى كثيرا. أذى كثيرا, الأذى, lmakarih, tisuqqas. أذى كثيرا, ara d-tafem من الذين أوتوا الكتاب, yeqsed dagini udayen على وجه الخصوص, akked ineṣraniyen على وجه العموم. Ihi tagini ay atmaten, yessebgen-d Sidi Ṛebbi ɛazza wa jalla, d-iqqar: وإنها لكبيرة. Meqqert, ẓẓayet i yebɣa ad d-yini. إلا, sauf, على الخاشعين الذين يظنون أنهم، الذين يعتقدون ويوقنون, yumnen vraiment, بدون شك, أنهم ملاقو ربهم وأنهم إليه راجعون. Tellement numen belli yiwwas akk nuɣal ɣer bab igenwan. Numen belli ayen yellan dagi ad yeqqim da, yetteddu yid-neɣ ɣer laxert. Ihi yefra wawal. Ihi awal yegzem 10. Iɣer aqerḥ aqerruy win. Donc kullec ad d-yeqqim. Wi yezmer ad ak-yili d lxir akka i d-ittabaɛ ɣer laxert, yezmer ad ak-yili d ccer akka i d-ittabaɛ daɣen ɣer laxert. Akken i s-isemma Sidi Ṛebbi ɛazza wa jalla, سنة سيئة. I sya ɣer ddurt d-iteddun, ma yeḥya Sidi Ṛebbi, ad nernu ad nkemmel di layat-agi-nni n surat Lbaqara tis 47 alma d tis 49. Llan wiyaḍ nniḍen tɛedren, ur zmiren ara ad ilin yid-neɣ ɣef lmeɣreb-nni, par exemple, neɣ ur zmiren ara atan ɣef lɛica. Llan wid i ɣ-d-ttabaɛen même di berra, c'est pour ça kan nxeddem-it en direct, bac ad testfid akk l'umma. Ad nedɛu s lxir ama d wid yellan da, ama d wid yellan di berra, ad s-nini ad ijmeɛ Ṛebbi ccamel-nneɣ, ncallah, ad iweḥḥed Ṛebbi ṣṣaf-nneɣ. Ad ɣ-ijɛel Ṛebbi d aṭas, ad isdum Ṛebbi tagmat-nneɣ, ad izeyyen Ṛebbi lxawa, wa ɣ-ijɛel Ṛebbi ncallah من الذين لا خوف عليهم ولا هم يحزنون, wa ɣ-ifeqqeh Ṛebbi di ddin-nneɣ, ncallah. آمين، والحمد لله رب العالمين.